rellenos de dulce de leche bañados en chocolate. Van a llevar 4 porcitos. No sé si tanto el entorno en el que uno se va criando es Relleno 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, mi nombre es Fernando Gargano, como todos los lunes aquí en Radio Carpincho de Escobar nos encontramos para tener una hora de música, de poesía, de palabras y pensamientos, algún que otro testimonio. Lo que se escucha de fondo, el toque musical con el que arrancamos el programa es una pequeña muestra que condensa dos cosas que me importa señalar para hoy, para este programa. Es un cover de 3 de un par perfecto, que es un tema de King Crimson. King Crimson representa las cosas bien hechas, representa la disciplina, en el buen sentido, la autodisciplina, para lograr producciones acabadas, perfectas, como dice el tema. Todo eso de la mano de un genio que es Robert Fripp. La ejecución es de un grupo de estudiantes jóvenes, Escuela de Rock. Están los nombres, los saqué de YouTube. Hay una página, un canal en donde pueden tomar estas cosas. Y apelamos, por eso el convite, a hacer las cosas bien en la vida. Se disfruta más. Y esperemos que, que esta invocación a lo bien hecho mejore el mundo, lo haga más lindo, más bello, dentro de la crudeza y la dureza con la que nos enfrentamos día a día en la infinidad de actitudes cotidianas, de instancias cotidianas por las que tenemos que atravesar. Para hoy vamos a tener testimonios de gente amiga, colaboraciones como siempre en las lecturas, y ahora vamos con más música. Siempre manda, a veces suda cuando baila, le pesa el ritmo en las llamadas. Ahí la mamá sabe y les habla, para escucharla todos paran, trabaja mucho, igual canta. Ahí te comento, voy a estar con candombe con mamá. Toda la gente se mueve al compás de mamá. La mamá un día abre la puerta, andaba flaca y con abuela.
La abuela muere y ella queda ahí. La mamá vieja a veces llora, parece que se siente sola, mirando niños en la ronda. Ahí de convento voy a estar, con candombe y con mamá. Toda la gente se mueve al compás de mamá. La mamá vieja siempre manda, a veces suda cuando baila, le pesa el ritmo la llamada. Ahí la mamá sabe y le saca, para escucharla todos paran. Trabaja mucho, igual canta. Ahí de convento voy a estar, con candombe, con mamá. Toda la gente se mueve al compás de mamá. La mamá un día abre la puerta, andaba flaca y con la abuela. La abuela muere y ella queda ahí. La mamá vieja a veces llora, parece que se siente sola, mirando niños en la ronda. Ahí de convento voy a estar, con candombe y con mamá. Toda la gente se mueve al compás de mamá. Lo que acabamos de escuchar fue La Mama Vieja, un tema de Eduardo Mateo por Maderas del Río de la Plata. Es un candombe. Eduardo Mateo es uno de los fundadores de lo que es el canto popular uruguayo ligado al rock, el candombe rock, candombe jazz. Tiene un disco allá fundacional que se llama Mateo Solo Bien Se Lame. Es del año 1972. Y bueno, Maderas del Río de la Plata tiene dos discos, uno que se llama como ellos, Maderas del Río de la Plata, y otro que se llama Mundo Maderas. El primero es del 2012 y el segundo es del año 2020. Muy buenos los dos, y hay una página web, en el canal suyo de YouTube, hay unos buenos conciertos, o buenos temas en vivo, muy buenas grabaciones, y la verdad que es un placer escucharlos en vivo. Tocan muy bien. Un día abre la puerta, andaba flaca y con la abuela. La abuela muere y ella queda ahí.
Hoy traje algo muy cortito para leer, para arrancar el programa. Es de un filósofo que se llama Adorno. Esto es del año 1954. Él es un filósofo que ha escrito mucho y demasiado sobre la cultura de masas y la sociedad capitalista. El lugar de la cultura y de la reproducción de la sociedad tal cual viene siendo. Escuchen esto, él habla de la televisión, pero hoy lo podemos extender a lo que es internet y todo lo que viene por la pantallita de computadoras y celulares. Escuchen esto. Cuanto más se cosifican y endurecen los clichés en la actual organización de la industria cultural, tanto menos es probable que las personas cambien sus ideas preconcebidas con el progreso de su experiencia. Más opaca y compleja se vuelve la vida moderna y más se siente tentada la gente a aferrarse desesperadamente a los clichés que parecen poner algún orden en lo que de otro modo resulta incomprensible. De este modo, las personas no solo pierden su auténtica capacidad de comprensión de la realidad, sino que también, en última instancia, su misma capacidad para experimentar la vida puede embotarse mediante el uso constante de anteojos azules y rosados. Esto lo leo porque, como todo viene tan masticado y hay tan poco lugar al pensamiento, a la creatividad, a la innovación, está bueno criticar y cuestionar un poco, criticarnos y cuestionarnos un poco, para decirlo mejor, cómo vemos al mundo, con qué lentes lo vemos y qué capacidad tenemos, qué potencialidades podemos tener si lo miramos con ojos críticos y dejamos un poco de lado los moldes, los premoldes con los que nos viene premasticada la realidad social que estamos viviendo. En la forma de espectáculo, agregaría yo. En la forma en donde todo es un espectáculo. Un día abre la puerta, andaba flaca y con la abuela muere y ella queda ahí. Ahora les quiero pasar un pequeño audio que le pedí a un ex alumno que tuve en el bachillerato popular, donde daba filosofía, ahí en Flores, con quien tengo relación, intercambio. De él me llamó la atención el día que pedí los correos electrónicos. Estamos hablando de una persona adulta, no era uno de los pibes o chicas, era un muchachito grande. Su correo electrónico era Harold el Barril, que es un tema de Génesis de los años 70. Ahí eso me llamó la atención. Y a él le llamó la atención que yo conociera ese tema. Y ahí pegamos onda. Escuchen lo que me cuenta, que está trabajando de noche en Buenos Aires. No, trabajar de noche para mí es alucinante, ¿viste? Es alucinante, qué sé yo, ¿viste? Yo prácticamente toda mi vida viví de noche, ¿viste? La mañana se hizo para dormir, ¿viste? Y bueno, sobre todo este tipo de laburo, donde estoy yo ahora, que trabajo en Villa Soldati, no paso un sorete a la vela desde las 5 de la tarde en adelante. Una sensación rara, ¿viste? Porque vos tenés que llegar hasta el punto de encuentro, que es en Intendente Rabanal y del Barco Centenera, y de ahí te llevan en micro hasta la playa logística que queda en Villa Soldati, la autopista 27 de febrero, que se cruza con otra, creo que es la Richeri, no me acuerdo, y enfrente está Lanús. O sea, es tierra de don nadie y los primos, ¿viste? Y salir a las 4 de la tarde, o sea, a las 4 de la tarde, a las 4 de la mañana del laburo y volver para tu casa y ver No, es indescriptible, ¿viste? Porque es esa sensación de que el mundo es tuyo, es esa paz, esa tranquilidad, que no pasa nadie por la calle, ¿viste? Tomar el bondi y compartir el bondi con 3 o 4 tipos que son supuestamente los que van a laburar, porque esa hora la gente va o vuelve del laburo. Bueno, yo vuelvo, ¿no? Pero nada,
Justamente ver que la ciudad duerme, viste, y son libres, viste, no sé, son libres. Los sonidos de la calle, música y palabras. El aire en la cara, los pies en la tierra, sale el sol tras la montaña. La hierba en la piedra está abrasadita, brota la semilla de la entraña. Despacio la chola, silencio y caminar. Es la voz de la montaña. El aire en la cara, los pies en la tierra, sale el sol tras la montaña. La hierba en la piedra está abrazadita, brota la semilla de la entraña. Despacio la chola, silencio y caminar. Es la voz de la montaña. Es la voz. Es la voz de la montaña. Pasó por los sonidos de la calle Laura Gallo, con su tema La voz de la montaña. Hemos pasado varios temas de Laura Gallo, así que recomendamos darse una vuelta. Está en todas las redes, en todas las páginas que difunden música, está. Se puede escuchar de manera gratuita su álbum, que se llama Tierra Cantando. Invito a que le den importancia a las letras y a la estética que tienen. Quiero aprovechar esa excusa, ya que hablamos de montaña, para recomendar un sitio que es uno de los primeros sitios, porque es una de las primeras organizaciones contra la megaminería y todo las movidas que hay extractivistas para hacer pelota al planeta y conseguir plata, para decirlo de una manera burda. Escuchen el prefacio que hay en un manual
que el manual creo que se llama Hablemos de megaminería. Escuchen el prefacio. Nuestra lucha se basa en la información y la difusión. Suelen decir los vecinos y vecinas de Chubut que resisten la instalación de emprendimientos mineros a gran escala, de extracción metalífera y de radioactivos mediante el uso de sustancias tóxicas. Gracias a los conocimientos sobre megaminería, que supieron gestionar y compartir en asambleas y en diversas acciones de difusión, pudieron posicionarse, organizarse y manifestarse de 1000 maneras para ponerle freno a la explotación de su territorio. En esa página hay muchas noticias de Argentina, de Latinoamérica, del mundo. No solamente hablan de megaminería o minería contaminante, sino también de diversos extractivismos que tienen que ver con el agro y también algunas cuestiones de energía, ¿no? Hay mucho para decir. Pasó mucho tiempo desde que estas formas de producción a gran escala y a gran escala también de daño están aquí en nuestro país y en el mundo. Y bueno, entendemos que las batallas pueden estar perdidas, pero las guerras nunca del todo. Así que recomiendo noalamina.org. Hay de todo. Hay para quien nunca anduvo por esos lugares de internet, y tiene mucha información, tiene para mucho tiempo. Y para seguir vinculando el cuidado del planeta, el cuidado de las relaciones entre las personas y la cultura y el arte, hice un pequeño ensamble con la voz de un compañero amigo, Miguel, mapuche él, una lectura en la voz de Zulema González de un poema de Liliana Ancalao, y bueno, algo de música. Escuchen y después doy los detalles informativos. Mari Peñí. Vivir en armonía con la naturaleza, con cada ser que en ella habita, es la principal enseñanza que tenemos desde que nacemos en cada comunidad mapuche. Comunidad digo porque es ahí donde nos ubicaron a los sobrevivientes del genocidio. La libertad se limitó a ese espacio. Hoy ese espacio se limitó aún más por la avaricia de quienes con papeles dicen ser dueños de la tierra, haciendo un uso irracional del agua para sus campos, para su avaricia. Cortan o cierran pasos de arreo hacia la veranada, donde mi pueblo lleva su principal sustento económico, sus animales, de los secos campos a los verdes pastos de la cordillera. A ellos no les importa vivir en armonía con la naturaleza, mucho menos con mi pueblo. Ante esa violencia respondemos con esta poesía. Para verlos y verme. Ahora somos mapuche, indígena argentina nos dijeron, también paisanas, pobladores, araucanas nos dijeron, pero yo sé que somos mapuche manzanera. Salimos juntas a mirar la quinta. Acá el murmullo de los árboles habla el mapuzungún. Y hay que pedir permiso al dueño de la vertiente para andar por esta sombra. Acá Juan Meli se bañaba en el Huiñoy Tripantu. Estas semillas del manzana mapu llegaron caminando después del futamalón del Huinca Perro, después de escapar a la montaña, después del arreo como animales
nos llevaron. En Chichinales estaban aún despiertas, cuando las subimos a las ancas de un caballo, bien arisco era. Pequeñas, verdes y fragantes, van y vienen las palabras, con mareo de alfalfas y manzanas. Regresamos al adentro. Agua del ojo de agua tomamos las mujeres en el mate que rueda. Está lavado el mate. ¿Cambio la yerba o lo ensillo nomás? Ahora el tiempo es un peón que churrasquea un silencio en la cocina. Liliana Ancalao. Vos sabés que mi abuela, ante toda esa violencia que vivía, ella se le había mezclado todo, ¿viste? Porque bueno, te impusieron también el catolicismo y todo eso, entonces ella se mezclaban las cosas y decía, mi Dios todo lo ve, decía, ¿viste? O sea, decía unas palabras en mapuche y después decía que mi Dios todo lo ve, que ahí terminaba ella su... Digamos, ante toda esa violencia, esa era su respuesta ante todo ese sufrimiento que tenía que padecer. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Desde el humedal de la zona norte del territorio querandí, transmitimos directamente a tu teléfono. Bájate la app de Radio Carpincho y escúchanos en todo el mundo. Radio Carpincho Comunitaria, marcando territorio.
Lo que habíamos escuchado antes de la pausa fue la canción de Beatriz Pichimalen, Pichileufu. Después, la poesía fue una poesía de Liliana Ancalao, poeta y docente. Para verlos y verme, estuve buscando por internet, encontré una entrevista en una página que es revistadelmaralcaracol.com.ar, así largo. Voy a mirar un poco más después porque vi que hay cosas interesantes, pero ahora me interesaba tomar eso. Escuchen lo que dice. Le hacen una pregunta sobre su poesía, cómo llega, sobre la génesis de su poesía. Y ella dice: voy a comenzar a responder a las preguntas contextualizando mi producción, con el relato de la historia de los Ancalao y Meli, que explica por qué nací en un barrio petrolero de Comodoro Rivadavia, en 1961, y soy mapuche, y no descendiente de mapuche. Mi mamá y mi papá nacieron en la posguerra, en las reservas que el Estado argentino indicó a sus familias. Mi mamá en Cuyamén y mi papá en Fitatimén. Manzanera ella, Borogano él, ambos mapuche. Nacieron y se criaron en el campo. A medida que iban naciendo nuevas generaciones, el campo fue quedando chico para alimentar a todos. Sin conocerse aún, ambos vinieron a parar a la ciudad, a Comodoro Rivadavia. Vinieron a trabajar y a proyectar el futuro que en el campo no tenían. Bueno, ella mapuche, como este amigo Miguel, de quien tuvimos ahí un testimonio que nos cuenta de su abuela. Y está todo en juego, ¿no? Está todo arriba de la mesa para que alguien que tenga ganas se ponga a pensar, a reflexionar la relación entre pueblo y Estado, entre habitar el mundo y formas de producir que avasallan y empujan a la inmigración o a la movilidad. Está para pensar los límites fronterizos cuando los estados meten sus garras, la relación entre los estados y los pueblos, entre las naciones y los estados, que no son lo mismo, no es lo mismo el pueblo que la nación, que el estado. La semana pasada habíamos hablado del Kurdistán, enorme nación sin estado, sin territorio en donde ejercer su autonomía. Bueno, ahora escuchamos estas cosas hermosas del pueblo mapuche y pensamos, ¿no?, en el conflicto, en la guerra que se está dando allá tan lejos pero tan cerca, porque el mundo es uno. Y ahora, sin mucha vuelta, quiero hacer una invitación a una persona que estuvo presente. En el segundo programa yo le hice una entrevista a Darío Daniel Díaz y estuve pasando su música. Él está viviendo en Ayacucho, un compañero y amigo. Yo lo conocí en la facultad, estudiando filosofía, y nos conocimos activando, haciendo, allá por los 90. Y él va a presentar, dije que es de Ayacucho, y va a presentar su disco, Vocales y otras mezclas. Va a haber mates y empanadas, según promete el afiche. Bueno, va a estar acompañado por Lucas López, Pei Rodríguez y Sabri Rayo Canción. Es a las 20 horas en el Museo Histórico Regional Pura 10 de Cordonier, Ayacucho. Falta mucho, ojalá vayan, quienes puedan, por cercanía, por vivir en Ayacucho, por estar cerca, se lo merece. Y para darle un poquito de difusión, voy a pasar la canción Iki y voy a rescatar, cuando le hice la entrevista, algo quedó, de algunas cosas que estuvimos charlando. Entonces voy a pasar un pedacito de la entrevista donde nos habla un poco de algunas cosas que ya van a escuchar ahora mismo. Y de paso digo, porque él lo cuenta, él tiene un libro que se llama Agapanto, un pequeño libro de poesía. Y ahí nos habla un poco del libro. Yo tengo ganas de leer en los próximos programas algo, vamos a armar algo. Y no dejo de recordar y repetir que el sábado 25 de noviembre va a estar en Ayacucho, en el Museo Histórico Regional Pura 10 de Cordonier. 8 horas.
Entonces, Iki por Darío Daniel Díaz. Que toda muerte nos duela, porque hay un bando ganador. De nuestro lado tu amor y vida nueva que llega. En tu pañuelo, en tu bandera, no hay vida rendida y triste. En tu pañuelo, en tu bandera, no hay vida rendida y triste. La guerra es nuestra escuela, nos viste y nos desviste. Vengo para que me aliste, sigo creyendo en quimera. En tu pañuelo, en tu bandera, no hay vida rendida y triste. En tu pañuelo, en tu bandera, no hay vida rendida y triste. Continuamos un poquito conversando sobre lo de Iki, porque en realidad en mi imaginario no quería contar estas cosas. Digo, no, esto me lo quedo yo. Bueno, pero vos que así, cumpa y amigo, que yo, y además me trae cosas que no puedo evitar contar, de dónde viene, porque puede obturar el a dónde va. Porque a mí me gustaría que esto se cante o en las canchas o en las manifestaciones, el pañuelo, en nuestra bandera, que yo tengo la imagen de Iki con su pañuelo y a la bandera del 2001, claro. Pero en otros o en otras el debate aquel del arte, una vez que uno entra a rodar, puede significar otras cosas. Me gustaría que llegue a Palestina esto, por ejemplo, y que en Palestina, claro, cuando se escuche pañuelo y bandera, nos vibre lo mismo que nos vibra acá. Pero bueno, entonces si uno dice, no, esto es por Iki, porque esto y lo otro, ya medio que el autor, entre comillas, se pone ahí a autoritario, digo. Pero bueno, es una sensibilidad que uno no puede evitar compartir acá con amigos, ¿viste? Primero que no puede estar afuera el deseo del autor, no puede estar afuera ni lo político, ni el deseo, es así. Vos haces la obra y por ahí cobra autonomía, independencia, pero tu deseo está ahí. Es verdad, es verdad. Mientras se entienda que es eso. Claro, exactamente. Pero también ahí, las interpretaciones van a ser, no podemos hacer nada sobre las interpretaciones. Es verdad. ¿Quiénes son esas sombras que castiga tanto el fuego? Dos que vendrán tan juntas, en el viento tan ligeras, por el deseo llamada, por el aire del querer, amor que a ningún amado amar perdona.
La boca me besó, la boca me besó, cesamos la lectura, cesamos la lectura, su espíritu tremó y nos siguió adelante, como lirio amor, de mí jamás será apartado, fue libro y fue su autor, dos himnos separados, enseñó por en mi placer tan fuerte, amor nos llevó a muerte y nos cobró la vida, aún no me abandona, atado a nuestra suerte. Flor nimrodiana del África confusa, la letra muda, en la flor del sur, el rincón de sus muertes, africana pues. Flores de Roma, la muerte viene y va, no habrá otra ahí. Trae pájaro y flor, y aroma amor, y en el amor flor, más bien la lengua flor, no te mutila. Trae pájaro y flor, y aroma amor, y en ave ominosa, joyosa la bandada, hay en ti más que tú, del África y Roma, con en mí más que yo. Canta y no canta, la otra cosa que canta, paga y planta, trae pájaro y flor, y aroma amor, y en el amor flor, más bien la lengua flor, no te mutila, trae pájaro y flor, y aroma amor, y en no verla venir en rayuela, en toro, pájaro planta, como un gigante triunfador en lo bajo, rompe su signo. 2 y 3, 4 cadenas, suma renta, del resto planta, trae pájaro y flor, y aroma amor, y en el amor flor, más bien la lengua flor, no te mutilas, trae pájaro y flor, y aroma amor, y en Escuchamos Un Lay para Dos en la versión de Darío Daniel Díaz, de quien estoy pasando algunos fragmentos de una entrevista de hace un tiempo. La versión la tomé de internet, la tomé de YouTube. No quise preguntarle porque le quería dar la sorpresa. Está acompañado en la puerta de algo que se supone que es una escuela, yo creo eso. Está acompañado por gente muy jovencita, como habíamos hablado al principio del programa, cuando pasamos ese tema de King Crimson. Bueno, acá Darío está acompañado de gente muy jovencita que para el programa siguiente
voy a dar la información. Está en su canal de YouTube, Darío Daniel Díaz. Ahí hay algunos pocos temas que están los temas de su disco y después hay algunas otras cosas, entre ellas esta versión. Darío Daniel Díaz, Un Lay para Dos. Y ahora escuchamos un pedacito de la entrevista que queda hablando de su libro. Bueno, te quería preguntar también, porque obviamente si escribís letras de canciones, ¿tenés escritos, tenés prosa, cuento, narrativa, Sí, algo de eso? ¿Algo tengo un escrito que publiqué de manera independiente acá con un señor que ya falleció, pero se llama Rodolfo Guisander de Piola, un imprentero. Eran unas 20 hojitas de una, que un poco disparó también todo esto. El disco está vinculado con ese escrito, que se llama Agapanto. Agapanto es una flor que hay mucho en nuestro pueblo, aunque se le llama el pueblo de las rosas, en los barrios, y no hay casa que no tenga agapantos. Menos la mía, yo no tenía. Sí, menos la mía, yo no tenía. Digo, ¿cómo no tengo agapanto? Cuando pregunto por la planta, me dice un vecino, no, que es una planta plaga y de negros. Listo, vamos. Acá está, es la mía. Pero me lo dice mal. Claro. Porque acá se le dice plaga, o no sé si a los chicos de la escuela, ¿entendés? ¿En serio? Muchas maestras, sí, estos chicos son plaga. ¿Cómo plaga? Bueno, ponele. Ah, bueno, vamos. Y todo el mundo tiene. Me pongo a averiguar la historia de Agapanto y es una planta que viene de Sudáfrica. Entre los zulúes, que le dicen ubani. Los ingleses, cuando depredan, se la llevan a Inglaterra. Como todo lo que venía de afuera era oriental, le ponen lirio oriental. Técnicamente, en griego, agape, antos. Cuando voy a buscar, antos quiere decir planta o flor, pero también pájaro. ¿En serio? El griego, ¿Sí? sí. Cuando yo sembré mi agapanto, lo hice en una huerta circular, como toros, los toros de la topología, el psicoanálisis. Tengo una huerta redonda, le saqué una foto y de lejos, eran tan chiruzos, tan menos que plaga, digamos, tan deteriorados, que parecía un pájaro cascoteado. ¿Viste? Entonces esa confusión, esa traducción, digo, ¿cómo traduzco agapanto? Flor del amor, como se traduce comúnmente, floroma, floriza, amorflor. Bueno, y en la canción han dado vueltas, yo tengo escritos, digo, ¿cómo escribo esto? Querer o reventar, hay un lugar, un barrio que se llama Villalén en nuestro pueblo, que tiene una calle que se llama Agapanto, que el municipio le puso Los Agapantus, sin H, una vecina a 5,75 metros, tomé la medida con mi hijo. ¿Llevaste la medida, el centímetro? 5,75 metros. De un cartel al otro la vecina puso Agapantus con H. 575 es la medida del haiku. Digo, tiene que ser haikus. Claro. Tiene que ser haiku en la escritura. Y escribí los 17 haikus, 575, en haiku, y escribí cosas que me salieron que parte la canción Alá toma de esos haikus. Algunos los toma y están ahí puestos. Y justo venía leyendo el seminario 11 y el seminario 20 de la Campo, esos 0, 1, 2, esas cosas dando vuelta ahí que Lacan hace la gran Platón. No, así como Platón transformó a dique con minúscula, dique con mayúscula, la diosa de la justicia, digo, en ti más que tú y en mí más que yo, que es lo que habla en el 11, en el apéndice que tiene, digo, bueno, me suena africano, NT. Bueno, ahí empezó a dar vuelta esto de la planta africana, flor nimrodiana, Nimrod, que está en la Divina Comedia también, castigado antes del fondo del infierno, cabeza abajo, que fue el soberbio que quiso llegar al cielo con la Torre de Babel y confundió las lenguas, Dios, y tenemos los idiomas que tenemos. Bueno, todo ese quilombito anda dando vuelta ahí, por eso la canción también tiene medio confusión de lenguas, en algún sentido. Bueno, Darío, explica tu formación, explica la riqueza de tus composiciones, porque tenés un arsenal. Puede ser, sí, ¿no? Las estanterías de tu espíritu están bastante completas. ¿De dónde vendrá? Porque anduve por filosofía y letras por ahí, ¿no? Allí nos conocimos. Y sin embargo... Los sonidos de la calle, música, poesía, pensamientos, opiniones. Llegando al final del programa,
quiero agradecer en primera instancia a Zulema, a Darío y a Miguel por haber prestado su voz para darle contenido a lo que hacemos. Por supuesto a Radio Carpincho, que nos hace el lugar, que nos da esta posibilidad de hacer algo que nos gusta mucho, que lo disfrutamos y que no deja de abrir canales, contactos, enredarnos todo el tiempo. La comunicación que se da a partir del programa con mucha gente es grande y yo la valoro mucho. Quiero mandarle un abrazo enorme a Betty Cartaseña, que perdió a su hija estos días y debe ser muy duro para ella. Desde acá la acompaño y la abrazo fuerte. Y nos vamos con Las cosas por hacer, un tema de Almendra, de Emilio del Guercio, por Florencia Virarelli y Osvaldo Mendelssohn. La saqué de YouTube y es un tema hermoso. La voz es de Florencia, la guitarra es de Osvaldo. Muchas gracias y hasta el próximo lunes. Y seguís saliendo a la vereda.